बाबाया गैया ना? बाबाया गैया ना? बाबाया जोंखौ लांफायाखै होननायसो ना? लांफायाखैना जोंखौ? लांफायाखै? अबाव थांदों बाबाया? अबाव थांदों? सरलपारा होननाय दे होननाय आरो मनु फामदो सानदु गिटारखौ आरो मनु फामदो सानदो गिटार आबो गिटारनो थाङाखै थांनो थाखाय न' थांनोसै ओमफ्राय जोंहानो बरिं दंगासिनो बिमा फिसा गिर गैया सोर गोलैदों गोलैदों ओइयाव गथ'फोर गेलेबाय थादों बाबुआ गिर गैया होनलायदों गोलैदों बाबु सोरना हाय होन दे सोरना हाय होन दे हाय होन दे मबाइलानो गोलैलायबाय हाय होननाय सोरना हाय होननाय हाय दे होना गिर गैयाल' होनबाय थायो मोसानाय देनाय जाबाय दे गोलैबाय थायो नामा सोरबा गान खननाय बाबु दे गान खननाय दे गान खननाय बाबु आफेल जाबावनो हाय होनगोरलाय हाय माबोरै दं होन होन दे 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 होन दे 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 होन सिबि बानाय ओरैनो मारै खामानि मावदोंमोन बाबु आयौ हाय होनदों दे हाय होन खुगाजों होन होनबासो खोनागोन दा दे हाय होन हाय दे हाय आं खामानि मावदोंमोन मेंनानै उन्दुनानै दा सिखारदों बाबुआ ना मानबो जाया बियो गाजिया मेथाइबो जायो सालायदों नामा बाबुआ दासो सिखारदों खामानि मावनानै उन्दुनानै बाबुआ दासो सिखारदों बाबुआ खामानि मावदोंमोन न' खामानि मावनानै दासो सिखारदों बाबुआ उन्दुनानै दहाय नानै पेनबो गानाखै बाबाय खोब मा जाजोबखो बाबु नायथिङा बाबाय चक्लेट मोननानै थेंक इउ मामियान दे होनगुलाया गावहा मेथाइ मोनजानानै ओइ रबो हायाखै गारसै गैला दे गाबोन जासिगोनलाय दे बारा जाया दे दे नोंसोर क्रे खालाम दे 1 2 3 1 2 3 ओरै खालामदो
하영이? 에헤, 하바이. 와, 바바 하바이 더. 포도 너도 동공중 포도 와보려 뭐? 포토? 포도 포토 캡드마야. 캡도 르만. 르만. Что это? 칼리아비아 얌 네, 오는데. 아미 Ami, Ami. Kau tahu? Yummy, Nah. yummy. La kan kau tengok baba. La. Baba. 자, 홍두가 퍼졌는데. 홍두가 너 추나. ra đây để ra đây để ấy đang có sao này để ra đây để Sẽ sống này mấy kia hả? Hả? sao xong à mấy cái Mami à? sao xong à sao xong à sao xong à sao xong à đi các bạn theo để ra đây để ra đây Đi ra đi. Bungkia. Man thir je. Ma kiu no. Obo thangno maखौ गाननो? Beखौ गाननांगौ बेखौ. आयौ बेखौ गाननांगौ. ए. Obo thangno हासोनो? Obo थांनो? He, गोलैबायना? गानालै मालाबा थांगोन दिनै थाङा. दिनै दिनै थाङालै बाबु मालाबा थांगोन. बेखौ फुनांसिगोन. बेखौ फुनांसिगौ. मालाबा गानगोन. Mudandeng. La. Kanan bidi de kon. De. Hai ndele de. 마바 배우간 받은 요. 우와, 그간 붙여가도 문제 마바. 앵글. Hai hen babu hai. Hana? 손씨나 문간 더지. Babu guri langnai ise. Mudandeng. Isne nse lang ise. Lasi lang ra. Isi bau. 네. Oh, dana gudunya de bai. Rija. Oh no. Oh no. 그만 간대. 이거. Dia bukan kon. Oh no. 간대. 아씨. 너. Kela gandeng de hai. Oh no. Kononan. Oh no. Kono hunale. Oh no. No. Huna. Oh no hunde. Kono na. Oh no sene.
Oh no, nen kono ne wi mwnw kono dengan dah kan tahu jadi. Tiba. Kono nali kana. Oh no sana. Degan kon la la de daklim baji de. La musa bude musa ya. Manu musa ya. Mana saya? Ayo. Bawa nana. Cuma deh. Kan ya babu. Boy. Jadi nunga per. Baba bidi kipina. Aron mau nungun deh nungun. Baba bidi kipina. Gede kan buku. Lagi na, mas lagi na deh. Mas lagi na. Lagi mas lagi na ki. Mas lagi na ki. Ijro na kan babu. Gue sutra jabe na bukan nasi. Gue sutra jabe bukan nasi nanti. Bapak gusum jatuh nih, gusum jatuh nih, gusum jatuh di sana bapak gupur sana. Bapak gupur sana, bapak gupur deh, cina gupur deh, bapak gupur se. Abu boleh cek link di mana? Kan cho gu bệnh. Can với con gu lấy vậy lên bảo với số này à? Ai đi? Ai? Guli lang ka. Pura. Ang sekarang sih ada nang guli lang kan. Ang sekarang sih nih digile bapak baca tenang guli kan sekarang sih. Sekarang baik. Bapak di sini jatuh na. Tapi dia bangsa sih tadi sungsi. Tadi sungsi. Tadi sungsi. Gini deh ya. Gini kayak. Deh. Mimbai. Hai. Hai nunggu. Hai. Babu ini kan buku di kanan. Babu sana ya. Hai, baik aja lah deh. Pura gile guys nih, gelem mede mana atas lah bebinya gelem nani pas lo beta nani. Hai deh sana deh, hai deh. Anggil itu kan deh. Deh, gong lai gong. Hai. Gong. Mami. Oh ma. Mami.
Deh, nung geli baso uhun, ganda nung geli baso nih dah mami le. Oh, gawa geli pelakan sampai geli pa. Uhun aku nih. Oh,